Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 8 Zen. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. Le de pli gran parti politik ki dan Lasanble Nasyonal e ki'n deza anons zot kandida prezidansyel, in donn zot reaksyon lo lanons dat provizwar pour eleksyon prezidansyel an Oktob sa lannen. Minister Finans i pibliy lalis bann biznes ki pa pou kalifye lasistans finansyel pour pey zot travayer pour sa mwan Zen. Lasanble Nasyonal, osi byen ki platform sosyete sivil CEPS e ARID, in kondann lensidan kot trwa Seselwa ti atak en travayer Bangladeshi ki travay lo en laferm Anse Royale, e sa trwa dimoun in pas ankour ozordi e pe rimann. Sesel i zwenn ansanm avek larestan lemonn ozordi pour selebre Lazournen Mondyal Losean. Pandemi COVID-19 pankor ariv a son lafen, dernyen sif i sit plis ki 6.8 milyon dimoun ki'n enfekte avek sa viris. Plis pei i solider anver bann Ameriken pour zot osi kapab transform zot sistenm lazistis e tretman ki zot donn bann group etnik minoriter. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Le de pli gran parti politik ki dan Lasanble Nasyonal e ki'n deza anons zot kandida prezidansyel, parti LDS ek parti US, in donn zot reaksyon lo lanons dat provizwar pour eleksyon prezidansyel ki pou fer ant le 22 ziska le 24 Oktob sa lannen. Dirizan Parti Linyon Demokratik Seselwa, LDS, Roger Mancienne, in dir ki son parti i apresye ki komisyon in anons sa dat provizwar, in dir ki sa i ava donn bann parti letan pour prepar zot lekor e osi vwar preparasyon komisyon elektoral. Msye Mancienne in azoute ki LDS in toultan an faver ki annan en dat spesifik pour eleksyon ki permet bann parti e komisyon fer en bon preparasyon. Dan lepase, par egzanp, nou'n annan difikilte avek bann observers, akoz anler dir zot in aprann tro tar pour zot kapab vreman fer preparasyon, pour met dan zot bidze, bann keksoz koumsa. So, tousala i ede ki nou annan en dat ase boner. E mon kapab dir sa lannen i fer li pli enportan osi, akoz tou sa bann difikilte avek COVID. Ou bezwen en pe plis letan preparasyon, akoz ou pa konnen kote ki ou pou bezwen letan. Par egzanp, si dimoun i bezwen vwayaze e pour al deor, ou pa konnen si ou pou bezwen al deor an karantenn, si ler ou tournen ou pou bezwen karantenn. So, tousala i demann en serten timing ki met dimoun en pe pli alez. I annan plizyer keksoz ki nou'n diskite osi dan sa meeting ki enportan. Enn bann keksoz pli enportan pour nou, sete anrezistreman bann zenn voter. E sa i en keksoz ki'n pran bokou retar, akoz bann zenn in en pe tarde pour zot al anrezistre zot menm. E depi tou sa letan nou ti pe pres Komisyon Elektoral pour zot annan en progranm ki ankouraz bann zenn pour al vote e endik zot ki zot devret fer pour al vote. E enn bann keksoz ki nou'n sey met lanfaz lo la la, se pour fer lanrezistreman dan bann distrik e apre ler travay. I difisil pour bann zenn deplase pandan ler travay. E pli ou met sa pli pre avek zot, e ler ki konvyen pour zot, i fer li en pe pli fasil pour zot anrezistre. Me i osi annan bann fakter preparasyon par Komisyon Elektoral li menm pour eleksyon, par egzanp, kote pour print bann ballot papers, ki mannyer i pou ganny transporte, ki kalite mezir sekirite pou annan, ensidswit. Enn bann keksoz ki konplik sityasyon osi an se moman, se ki nou annan de lalwa enportan lo size prosedir eleksyon ki bezwen al dan Lasanble la. E sa i Elections Act li menm e Political Parties Act. Toulede i diriz aktivite parti politik e ki mannyer eleksyon i ganny fer, e i annan serten eleman diferan, nouvo ki zot in entrodwir, ki pe propoze pour antre dan lalwa. Donk, sa osi, i bezwen en serten peryod letan. E Komisyon Elektoral i bezwen sa bann sanzman pour zot konnen egzakteman ki mannyer pour prosede avek organiz eleksyon. E Sekreter Zeneral parti United Seychelles, US, Andy Jean-Louis, li in dir ki sa parti i apresye ki Komisyon Elektoral in anons dat provizwar pour eleksyon prezidansyel. In dir ki sa in donn plis leklersisman, sirtou pandan sa pandemi viris COVID-19, kot ti annan serten lensertitid lo si pou kapab fer eleksyon prezidansyel. In azoute ki United Seychelles i angaze pour partisip dan sa prosesis demokrasi pour sa eleksyon prezidansyel. So, i en keksoz ki ti bezwen ganny fer, nou Konstitisyon i demande ki i annan eleksyon sa lannen. E nou, nou respekte Konstitisyon e nou respekte tou bann gidans ki nou pou gannyen avek tou bann lotorite konsernen. E si i OK, donn go ahead pour partisip dan eleksyon, nou pou pare pour partisipe. Dat provizwar in ganny anonse, nou annan en lide deza kan eleksyon prezidansyel pou ganny fer, me parti US i pa ankor anons son kandida vis prezidansyel. Petet en komanter. Wi, sa size toultan i leve, be parey toultan nou'n eksplike, US pa'n en dimoun tousel in vini in swazir en kandida. I annan en prosesis ki ganny etabli anba Konstitisyon US, e i donn nou kandida Prezidan Faure sa pouvwar, sa drwa pour li selekte son vis prezidan. E Prezidan i ankor annan letan pour li fer sa, akoz nou pou annan en kongre byento ki i pou bezwen vin anmenn sa kandida, sa non, sa dimoun ki'n selekte. So, nou ankor annan letan nou. Nou ti kapab fer sa 6 mwan pase, nou kapab fer sa sa mwan ki pe vini, me nou dan sa lespas ki nou Konstitisyon i donn nou. So, napa okenn lenkyetid, nou, ler pou annan letan, zot pou konn nou kandida lekel li. Se en meeting ki ti ganny fer apre sa lanons dat provizwar avek bann parti. Parti US i annan okenn komanter pour fer lo sa? Well, mon krwar ti en vreman bon meeting akoz in annan plizyer pwen ki'n ganny leve. Par egzanp, mon konnen bann parti lopozisyon in lev sa size anrezistreman otomatik bann zenn akoz pa leka la. Me sa i ti en keksoz ki lopozisyon li menm li ti demande, so la nou pe vwar pour dir bann zenn pa pe anrezistre, me par kont nou, nou pe fer travay e nou konfidan ki nou bann zenn ki siport nou an gran nonm, parey nou'n vwar dan nou bann legzersis, pe anrezistre. Nou bann konsern ki nou, nou'n leve, nou'n dir ek komisyon ki nou krwar nou annan en komisyon ki kredib, ki endepandan, e nou respekte son lendepandans. E nou, nou'n anvi dan sa meeting ki tou keksoz ki ganny diskite, ki ganny agree la, nou fer sir tou sa bann parti politik ki dan sa meeting i agree lo la. Akoz nou pa anvi en sitiasyon kot lavey eleksyon, bann parti i konmans dir nou pou al ankour, nou pa dakor ek rezilta eleksyon, ti annan isi, ti annan laba, akoz dan sa meeting la, nou annan tou sa loportinite pour nou lev tou nou konsern ki nou annan e pour Komisyon Eleksyon adres sa bann size. Minister Finans in pibliy en lalis biznes ki pa pou kalifye pour ganny lasistans finansyel avek gouvernman pour pey zot travayer pour sa mwan Zen. Sa i konpri biznes daycare ek childminding, hairdresser ek landrwa koup seve, biznes vann an detay e osi ki vann an gro, e osi bann enportater servis profesyonnel ki enkli oditer, agent tax, avoka ek bann lakonpannyen ki ofer servis corporate. I osi annan biznes takeaway ek tuck shop, biznes ki ofer servis medikal, lakonpannyen konstriksyon klas 1 ek 2, e osi bann operater omnibus ki annan en kontra avek gouvernman. Menm sa, Sekreter Deta pour Finans, Patrick Payet, i dir ki si sa biznes ki dan sa lalis i santi ki zot in ganny enpakte direkteman e zot bezwen sa lasistans, zot pou bezwen kapab montre serten zistifikasyon pour fer sa demann. Antretan, pour bann lezot biznes ki pa tonm dan sa lalis e ki ti kalifye pour sa lasistans finansyel an Avril ek Me, zot, zot pou otomatikman kalifye pour peyman pour mwan Zen, e sa pour menm sonm ki zot ti pe gannyen. Pour bann ki'n kalifye pour mwan Avril, ki pa lo sa lalis restriksyon, zot pa bezwen soumet ankor nanryen, okenn dokiman. So, otomatikman, zot pou tonm lo sa approval pour mwan Zen, pour bann ki pa'n tonm dan sa lalis restriksyon. Savedir zot pa pou fer en nouvo aplikasyon, nou pou servi zot aplikasyon ki egziste ozordi. E en keksoz ki nou pou demande, se si i annan ki annan revizyon lo zot payroll, espesyalman bann lo Form N, ki'n ganny en rediksyon, par egzanp, en dimoun si in kite, in resign dan zot lakonpannyen, sa zot bezwen enform komite avan Vandredi, e nou letan nou bezwen pey zot pour mwan Zen, nou bezwen retir sa bann dimoun. E nou ekspekte nou, ver le 19, Vandredi prosen, pour tou sa bann dimoun ki tonm lo sa lalis, pey zot otomatikman. Se en capping of 30 000 roupi pou still reste, e tou bann foreigner ki annan GOP ki outside Sesel, sa osi i en kriter ki nou pou servi. So, letan zot anvoy zot, soumet zot aplikasyon, zot bezwen kapab dir nou lekel sa bann GOP holders ki pa dan pei pour mwan Zen. Sirtou sa bann ki pe fer bann nouvo aplikasyon, ki pa'n fer aplikasyon pour mwan Avril avek Me. Keksoz diferan ki nou pe fer pour mwan Zen, nou pe fer online application system. Assessment pou ganny fer online e aprouvasyon osi pou donnen online. E letan zot fer zot aplikasyon, konman zot pou soumet li online, i pou annan acknowledgement ki zot pou resevwar online. So, otomatikman, sa bann defayans ki zot pe dir zot pa ti pe ganny acknowledgement, sa pou ganny resorti akoz otomatikman sa pou annan. I annan bann dimoun ki'n soumet zot aplikasyon via email, me nou pe dir zot ki okenn aplikasyon via email, nou pa pe aksepte. Nou pou aksepte aplikasyon through the online system, ouswa aplikasyon hard copy application through DA's office ouswa kot Minister Finans. Mon konnen i annan ki pour mwan Avril avek Me pa ankor ganny peye, me mon sipliy osi bann dimoun ki nou pe rod zot kont labank pour fer peyman, ki annan bokou ki pa ankor soumet, me mon pe dir zot, si zot kapab call kot Minister Finans ouswa soumet li through nou bann aplikasyon via email, ki nou kapab ganny sa bann dokiman pour nou kapab finaliz tou bann peyman pour sa de mwan. E sa interview avek SS Payet pou pase demen swar lo SBC 3 apre konferans lasante. Lasanble Nasyonal in kondann lensidan ki ti arive Sanmdi swar kot trwa Seselwa ti fer akt agresyon lo en travayer Bangladeshi ki travay lo laferm Geoffroy Anse Royale. Trwa manm Lasanble in eksprim zot lo sa latak, an kontan Speaker ki'n dir ki Lasanble pa toler bann aksyon parey. Sa Bangladeshi ki ti ganny plis mal i ankor lopital. Sa lensidan ti ariv Sanmdi swar akote legliz Anglikan Anse Royale. Sa trwa travayer Bangladeshi ti'n al rod takeaway ki zot ti pe manze letan zot ti ganny agrese. MNA Anse Royale, Sylviane Lemiel, in fer resorti ki bann ataker ti tre zenn, menm si i pa'n nonm zot laz. In lans lapel pour bann zabitan Anse Royale pour zot inifye. In dir ki la i pa letan pour annan sa ki in apel lespri zenofobi kot dimoun ki pa Seselwa i ganny denigre. Nou pa siporte sa bann kalite lespri, sa bann kalite latitid parey. Mon pa krwar i annan enn nou la ki pou siport bann tel aksyon. Mwan, dan mon non personnel, konman manm elekte pour sa distrik, mon kondann sa lensidan ki'n arive. E mon pa zanmen swete i arive ankor en lensidan parey. Mon senpatiz avek Msye Geoffroy, avek son bann travayer osi dan sa lensidan. E petet tou bann lezot osi ki annan travayer etranze dan nou distrik, mon espere ki bann tel lensidan parey pa arive avek sa bann dimoun. Dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, in osi kondann sa lensidan an dizan ki pei pa pou permet ki vyolans i diriz nou. Mon krwar ki sa bann kalite lensidan, spesyalman la ki nou pe al rantre dan en peryod kot pou annan en pe plis aktivite, dimoun i kapab eksit en pe plis. Mon krwar ki nou bezwen kondann li ozordi pour ki an menm tan nou anvoy en mesaz for ki nou pei i pa pou allow, i pa pou permet ki vyolans i diriz nou. Alor, Mr Speaker, lo nou par, nou kondann sa lensidan. Mesaz ki sorti kot nou Lasanble, i en mesaz ki tre kler. Nou kondann okenn bann aksyon parey, bann aksyon petet ki annan sa lespri zenofobik par deryer. Nou pa en Lasanble ki pe toler bann keksoz parey. E platform ki regroup bann sosyete sivil, CEPS, in osi kondann sa latak. Dan en kominike, CEPS i dir ki travayer etranze dan pei i annan menm drwa parey tou Seselwa e ki zot pa devret viv dan lafreyer akoz zot ede dan lekonomi pei. E Lasosyasyon pour Drwa e Lenformasyon e Demokrasi, ARID, li osi in kondann sa ki'n arive, an dizan i en vyolasyon serye konvansyon enternasyonal ki donn proteksyon drwa travayer etranze, en konvansyon ki dir Sesel in sinyen. E sa de zonm ek en zenn garson 15 an pe rimann an koneksyon avek sa lensidan. Zot ti pas ankour apremidi. Sa de zonm aze 20 ek 21 an ti ganny arete Sanmdi swar menm, e sa garson, li, in ganny arete bomaten. E tou le trwa i sorti dan distrik Anse Royale. Lapolis i dir ki zot pe fer fas avek lofans okazyonn dimal grav lo zot viktim. Zot pou retourn ankour Vandredi prosen, le 19. Lapolis i dir ki zot lanket i osi enkli sa group Bangladeshi ki ti retalye kont sa trwa sispe. Bomaten, Lasanble Nasyonal ti osi ratifye trete pour etabli Lazans pour Latizann Afriken oubyen African Medicines Agency. 14 manm ti vot an faver mosyon pour ratifye sa trete e personn pa ti vot kont. Lasanble in osi sispann son partisipasyon dan Parlman Pan-Afriken ziskan ler stati legal sa lorganizm i kapab ganny determinen. Antretan, deba ki pe fer dan staz komite pour rekonsider Standing Orders pou kontinyen demen. Standing Orders i bann lareg ki diriz prosedir e prensip travay Lasanble. Standing Orders ki egziste konmela i date depi lannen 2009. Dimoun ki anvi aprann plis lo lekonomi ble i kapab anrezistre pour en formasyon atraver internet, e sa i gratwit. En formasyon ki'n ganny devlope par Commonwealth of Learning e Liniversite Sesel. Sa formasyon ti lanse bomaten dan biro Vis Prezidan alokazyon Lazournen Mondyal Losean. Losean i en sours manze, divertisman e i osi en sours reveni. Konsep lekonomi ble i enn ki ase nouvo e ankor pe ganny devlope. Alokazyon Lazournen Mondyal pour Losean ozordi, Vis Prezidan Vincent Meriton in rankontre bann reprezantan Departman Lekonomi Ble, Lenstiti Resers pour Lekonomi Ble e osi en group zenn ki angaze dan bann aktivite pour promouvwar lekonomi ble. Vis Prezidan Meriton i dir ki annan bokou potansyel pour Seselwa devlop bann resours dan losean e osi anmenn plis reveni pour pei. Sa lannen, tenm se inovasyon pour fer devlopman losean soutenab. I annan lanmous, i annan proze seaweed ki'n marse, e losean i annan osi potansyel pour trouv lezot resours ki nou kapab servi pour devlopman nou pei. Nou bezwen kontinyen inove dan ki nou fer, fer bann keksoz ki yer ou ti a dire bann keksoz fou, me bann keksoz ozordi ki appealing pour bann zenn. Dan sa seremoni bomaten, Lenstiti James Michel, ki baze kot Liniversite Sesel e ki fer resers lo lekonomi ble, in lans en formasyon lo lekonomi ble. En formasyon ki'n ganny devlope par Commonwealth of Learning e Liniversite Sesel. Sa kour disponib atraver internet e i gratwit, nenport ki dimoun ki enterese i kapab anrezistre apartir ozordi lo sit web mooc4dev.org/blueeconomy. It's an introduction course, so people can learn about the blue economy, what's involved in the blue economy, and the different sectors that are linked to the ocean, with the aim of strengthening sectors that are linked to sustainable ocean-based development. And so we talk about some case studies that will highlight opportunities for people who are interested in different sectors. Mario Desaubin i enn parmi bann premye group etidyan pour anrezistre pour sa kour. Mario i form parti board ki regroup bann zenn ki angaze dan aktivite pour promouvwar lekonomi ble. Plizoumwen mon pou servi li pour mon kapab edik dimoun ki anvi venture dan sa domenn e provide zot bann loportinite ki annan avek sa sekter. Par egzanp, sa training li menm li, i vreman computer based, ki bokou bann zenn konmela i pou vwar sa vreman enteresan e vreman enteraktif, ki pou fer zot anvi partisipe. Sitiasyon COVID-19 in montre nou ki fodre ki lekonomi i diversifye. I annan Blue Grant Fund e osi loan ki disponib kot Labank Devlopman, DBS, pour fasilit lenvestisman dan lekonomi ble. Zofisye prensipal pour kominikasyon e lenformasyon kot Departman Lekonomi Ble, Mawes Gabriel, i dir ki fodre ki devlopman i enn ki dirab. I annan diferan kalite biznes ek antreprenarya dan nou sekter ki annan pour fer avek losean. I pa zis lapes ek tourizm, i bann servis ki kapab potansyelman ed en aktivite ki ganny fer dan nou lespas maren. I bann keksoz koumsa ki la prezan nou bezwen focus lo la e rode ki mannyer nou pou fer sa devlopman soutenab avek nou resours maren pour sa bann dimoun la prezan angaze avek e kontinyen vwar bann fason, bann solisyon inovatif. Avek konsep lekonomi ble ki deplizanpli pe vin pli popiler, piblik pe ganny ankouraze pour sezi sa bann loportinite ki pe ganny ofer atraver sa formasyon e osi lasistans finansyel. Lasosyasyon Peser e Propriyeter Bato, FBOA, pe al travay lo plizyer rezolisyon pour zot kapab legalman reprezant lendistri lapes lo nivo nasyonal. Sa i swiv zot rankont anyel ki fek fer Vandredi. Chairman sa lasosyasyon, Keith André, i dir ki sa nouvo striktir pou fer li osi neseser ki mo Sesel i azoute dan non sa lasosyasyon pour fer li vin Lasosyasyon Peser e Propriyeter Bato Sesel, SFBOA. Komansman rankont, manm egzekitif ti eksprim lapresyasyon ki sa voyaz ti annan bokou plis manm ki'n vini konpare avek dan lepase, menm si en bon pe zot pa azour avek zot kontribisyon. Chairman André, apre swivi par Trezorye Biti Waro, ti prezant zot rapor. Avan al lo trwazyenm size lo progranm travay, eleksyon nouvo komite egzekitif, Chairman André ti propoze e eksplike akoz zot oule sanz non lasosyasyon e envit lezot lasosyasyon ki annan keksoz pour fer avek lendistri lapes pour zwenn zot. Bokou fwa lenstans, FBOA, nou'n sey koz lo non, sak fwa ki nou'n koze, nou'n koz lo non kominote lapes an zeneral Sesel. Zanmen nou'n dir spesifikman pour nou manm, whether nou pa'n dir zis pour nou manm. Sak fwa nou'n koze, nou'n koz pour tou kominote peser, whether they are members or not. E mon krwar pour dir menm de trwa fwa dan bann forum nou'n tande pour dir FBOA is an umbrella organization ki regroup bann pti organizasyon. E ozordi mon'n table ki pour nou fer sa vin legal, parski nou annan en konstitisyon, e malgre nou ti pe zwe sa rol parfwa sort of en federasyon, nou ti napa en stati legal pour fer li. So la mon'n table de trwa rezolisyon sir lakel nou pe al travay lo la, pour nou fer FBOA vreman vin sa stati legal e annan en status nasyonal, reprezantasyon nasyonal ler i konsern lendistri lapes artizanal, semi-endistriyel, e mon le menm anmenn li lo nivo endistriyel, why not? Parski nou konnen endistriyel, nou annan bokou bato ki nou paviyon Seselwa. Savedir zot entitled, they are Seychelles boat owners. So se sa ozordi nou'n azout sa S ek nou non pour li fer Seychelles Fishermen and Boat Owners Association pour kapab encompass tou sa bann stakeholders dan lapes Sesel pour nou kapab annan en stati reprezante. Bann manm ki ti prezan ti aksepte propozisyon pour prolonz manda sa komite ki ti'n fini pour ankor 3 mwan pour zot konplet sa travay e apre i ava annan eleksyon. Dan letan demann kestyon, ti annan konsern avek sa progranm kot SFA i aste pwason avek peser lo en pri ki'n fini ganny etabli, bann lakonpannyen oubyen proseser i anpakte zot e STC i vann. Zot ti sirtou pa dakor avek pri bourzwa ki zot dir i tro ba. Nou'n demande ki nou bann peser lot kote, zot pran kont, napa lotel, napa restoran, napa export, alors zot bezwen swa realis. Sa bann pri ki nou ti gannyen avan COVID, i pa pou fasil pour nou ganny li pandan COVID. Eski en peryod letan petet eski ler nou lendistri touris i redebout e nou export i re-pick up. So si nou anvi bann peser i reste prodiktif, nou bezwen rod en fason, en mekanizm pour nou kapab donn zot en pti pe plis e pour zot kontinyen al lapes, akoz i pou en domaz. Mon tann pe dir pou anmar bato, i pou vreman domaz, parski i pa le moman pour personn mazin anmar bato at this point in time. Chairman Andre ti enform zot ki diskisyon lo sa bann pri ankor pe kontinyen. Zot ti apre ganny randevou pour an Septanm, kot pou annan sa EGM, rankont zeneral ekstraordiner, kot pou annan eleksyon, me selman bann manm ki'n pey zot kontribisyon ki pou annan drwa vote. Se sa, se sa. Sef Egzekitif Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, ti rakonte ki mannyer en reziser zil ti mor swivan de zour konsomasyon lalkol. Msye Glenny Savy ti dir avek Komisyon Laverite e Rekonsilyasyon ki ti dekouver Maxime Hoffman pa ti pe reazir e pe kimen lo zil Marie-Louise. I ti pe koz dan ka kot ser defen Hoffman in anmenn devan pour kestyonn versyon ofisyel son lanmor. Msye Savy ti vin devan komisyon bomaten pour dir ki mannyer, 35 an pase, i ti al Marie-Louise par avyon ansanm avek Dokter Ramadoss, letan travayer ti raporte ki reziser zil ti'n tonm seryezman malad. Letan i ti arive, i ti dir ti annan en loder for pestisid dan lasanm Msye Maxime Hoffman, kot i ti lo lili san reazir. It was actually called malathion, because it was commonly used on all the islands at that time. And the doctor started attending to him. But it was maybe 3 or 4 minutes later, the doctor said, "No, we've lost him." I ti dekrir ki mannyer travayer ti'n bwar pour de zour avan lanmor defen Hoffman, apre ki bato ti'n delivre rasyon lalkol pour sa zil ki ti pour 3 mwan, ki i ti dekouver ti'n fini net dan de zour. I ti dir ki tou travayer ti sou e sa kalite konsomasyon lalkol koumsa ti pe ariv souvan lo bann zil elwanye. As I said to the commission, I really hope that my little contribution helps them bring closure to the matter, both for the families and the other residents of the island at the time. I wasn't there when the incident happened. I can only relate what I saw. And so if it helps to bring closure, it's a great thing. Boner apremidi, ansyen zofisye lapolis, James Savy, ti dekrir ki mannyer ti ferm sa ka apre ki lanmor Msye Hoffman ti ganny dekrir konman swisid, letan prosekiter piblik ti retourn file kot li. En semenn apre, case file ti retournen, ti'n ganny peruse par Senior Public Prosecutor, Msye Gonzague Naiken, avek en not atase avek, konmkwa ki'n peruse case, there is no foul play, case was poisoning, close, as far as I can remember. En lot temwen dan sa ka pou donn son levidans demen. Lenn in fer en dezyenm donasyon lasizann. Sa kargezon lasizann ti ariv Sesel abor bato Lafors Naval INS Kesari. Sete Sekreter Deta pour Zafer Etranzer ek Lekonomi Ble, Anbasader Barry Faure, ansanm avek Sekreter Deta pour Lasante, Anbasader Marie-Pierre Lloyd, ki ti aksepte sa donasyon de lapar gouvernman Sesel avek O Komiser Lenn Sesel, Zeneral Dalbir Singh Suhag. O Komiser Lenn in dir dan en kominike ki sa donasyon i enkli latizann pour diferan tretman parey tansyon, kolesterol, dyabet, kanser e maladi kardyovaskiler. Lenn in fer sa donasyon lo demann gouvernman Sesel. E sa bato, anfet, ti osi anmenn serten kargezon pour Maldiv, Madagaskar, Moris ek Komor. Sa donasyon i tonm dan kad misyon sekirite e krwasans pour tou dan sa rezyon SAGAR. Lenn i dir ki sa misyon i reflekte son langazman pour travay avek son bann vwazen maritim e partner dan Losean Endyen. Nou al lo en nouvel ki konsern sport ek legzersis. Gym Tropical Hit Fitness i konmans fonksyonnen anba nouvo gidans Minister Lasante atraver Konsey Nasyonal pour Sport. Manager Tropical Hit Fitness Gym, Michael Etienne, in dir i tre enportan ki bann gym atraver pei i reste azour avek sitiasyon COVID-19 e zot met lasante zot kliyan premye e zot osi kontinyen mentenir lapropte. Deza an deor kot ou kapab gard ou transpor kot batiman zimnaz La Promenade, kot avan ti apel Sconil Center, i annan kontrol lo lakantite transpor ki kapab garde la. Dan larantre Tropical Heat Fitness Gym, plizyer lenformasyon lo lafason e ki mannyer ou pou bezwen kapab konport ou ler ou vin dan sa landrwa. Avek lespri gard sa distans, la manager Michael Etienne i dir ki in bezwen aziste plizyer keksoz dan sa gym. E nou'n war bann nouvo regilasyon ki nou pou bezwen abide avek. I pa'n fasil, me selman pour nou, dan en sans, mon kapab dir, nou'n travay bokou akoz nou ti'n toultan mazinen pour dir dan sa biznes, hygiene i number one. Sa en keksoz mon le reasir bann Seselwa ki frekant gym, bann gym owners everywhere. Ou kapab fer nenport kwa kot ou gym, annan pli gro lekipman, whatever, me selman hygiene i key. Nou bezwen respekte hygiene. E ozordi nou'n war nou kapab pas avek sa sitiasyon ase vit akoz nou'n toultan maintain hygiene. Ler sa bann sitiasyon COVID in vini avek ki lasante in demande, nou'n zis war nou pe konmsi met bann pti dernyen latous pour nou kapab meet avek sa ki bann regilasyon in ganny mete anver COVID. Dan tou kwen kot ou pase dan Tropical Heat, i annan ase lenformasyon ki pou kapab gid ou pandan ou bann parkour legzersis, bann dezenfektan partou kote. Sa i enportan akoz ler ou'n fini servi en lekipman, i enportan ki ganny dezenfekte. An plis ki sa, bann dimoun ki pe vin kot sa gym, zot pou bezwen annan trwa servyet avek zot pour zot kapab servi. Mwan mon dir sa ki pou kapab aziste, se sa bann ki pou survive. Bann ki pa pou kapab aziste avek li, nepli letan pour nou vin mazin lo lakantite la. La nou pe al target plito the quantity, I mean the quality. Ou konpran? Akoz in the past, i annan bann sitiasyon kot bann gym in pas ladan, bann gym owners in pas ladan, ki petet dimoun an deor pa konnen, ou konpran? Bann sitiasyon ki nou'n fer fas avek bann kliyan ki pa meet sa standar, bann simple standar, parey pour ou dir ki en boug anmenn son servyet, i pa pou anmennen, en boug i fini train, i pe kit son delo ater, son boutey delo ater, i krwar ki gym i en playground. Mwan, in a way, mon'n war ki COVID-19 ki'n anmennen, in anmenn bokou bann negative impact, me selman an menm tan, i annan en kantite bon ki nou'n tire ladan. Mwan, mon'n santi ki bann business gym, nou'n kapab reganny nou valer, reganny nou respect. E prezan, i depan lo nou, prezan bann gym owner, pour nou meet sa bann kriter. Akoz definitivman, akoz nou ki lead by example, ou konpran? Si nou, nou annan en gym ki petet nou pa pe meet bann standar, bann simple standar lo hygiene, then, ki ou ekspekte sa kliyan li, i pou fer, i pou follow sa ki ou annan. Kot sa gym, landrwa ki fer legzersis avek lanmizik, oparavan ti pran 40 dimoun, aprezan avek bann nouvo mezir, selman 12 dimoun ki pou kapab pran par ler i annan legzersis avek lanmizik. Menm avek tou sa bann sanzman, Tropical Heat Fitness Gym, zot pri i reste parey. La dan sa mwan Zen nou pe al war ki mannyer nou pou kapab adapte ek sa nouvo metod, ek sa new normal, oubyen non. Sinon, ki nou pou fer? Ou konpran? Nou plan B, nou deza annan en plan B. Nou deza annan en plan ki nou'n anvoy kot Minister Lasante in regards pour tou bann nouvo mezir ki nou'n fer fas avek, nou'n met an plas. Me par kont, nou plan B se ki i pou normal. Mon krwar sa ki mon pe dir pou benefisye tou bann gym. En dimoun ki over the years ki'n train la kot ou, kot ou'n war pour dir i pa'n zanmen meet bann kriter. Sa ve dir pour ali, dan en fason ou en lot, napa en gym pour li al train ladan. Ou konpran mwan? Tou bann gym prezan nou bezwen koz menm langaz. E respekte bann mezir mete par Minister Lasante, i tre enportan ki Tropical Gym in met plis lespas, ve dir ouver sa bout an deor sa gym, kot oparavan ti ganny servi ler ki bann dimoun ki fer legzersis dan sa landrwa in santi en pti pe lafatig oubyen en pti landrwa pour fer en pti pe diskisyon. Sanzman, mon war li, mon kapab dir vreman bon. Akoz Tropical Gym osi, dan lepase, nou toultan met lanfaz lo hygienic. E pour li, konmsi pour nou osi, mon kapab dir, pour nou, in ase oke. In de fason, konmsi in fer nou konmsi pli responsab kote gym osi. E mon war li ase normal, e mon very surprised avek bann laranzman ki'n ganny fer, bann sign ki'n ganny mete, e mon krwar fer dimoun konsyan ki training osi, gym osi, i vin pli serye. Parey ou al train la? Definitivman. E dan osi, mon ti pe train kot mwan, parey ou konnen, ler ou dan field, ou bezwen de fason pour fer, kanmenm, fer bann pti push-up, bann pti chin-up, de pti blok ou lev leve, akoz konnen, i ed ou pour konmsi go back to old school. Kot nou ti konmanse, bann pti beton, konnen, mon kapab dir, i koumsa pour mwan. Mersi pour swiv sa bilten e bonn kontinyasyon.